Right, yeah, so we are kicking this off. Okay, everyone, glad to have you all here in this bright morning, at least in Jogja, and I hope wherever you are, kicking off the day with this exciting event with Mbak Disa Bidanti Raras. But before we delve into the main event, the main session for this morning lecture, I'd like to mention a little bit of several things. And so for the first one, this lecture is part of uh, a long event, I would say, that is being held by the Department of Architecture and Planning at the GMU, Universitas Gadjah Mada, and specifically the conference that we are having is titled as the sixth Biennale ICIAP 2022. ICIAP stands for International Conference in Architecture and Planning. That, as you might have noticed from the poster, it is our sixth iteration. So we've come a long way, and glad to still having a lot of folks, a lot of people participating through this pre-event as part of the Biennale. The Biennale will actually run later this year, so keep in tune with the further information, and hopefully it will not be the first and last time I see most of you here, and we can meet, mingle, gather, discuss throughout this year-long event, yeah, at the end of this year as well. So before giving the floor to Mbak Disa, I'd like to invite our chair of organizing committee of ICIAP. So without further ado, I'd like to invite Ibu Dr. Tri Mulyani Sunarharum to give a brief remarks. Bu Yani, floor is yours. Thank you very much, Pak Abi, for the time. Good morning, everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. First of all, I would like to thank Mbak Disa Raras for being a speaker for these talks for ICIAP, and also collaborating with the architecture program. And just to remind everyone again about our event, International Conference on Indonesian Architecture and Planning. It will be held on the 13th until 14th of October 2022. And currently we already received around 179 abstracts. Thank you for those who already submitted the abstracts. And we still invite everyone here to participate in the pre-event and also in the main event of ICIAP. So please feel free to explore more about the information from our website, iciap.rgplan.ugm.ac.id. And hopefully you can find information that the early bird will start from the 1st of June 2022 until 19th of August 2022. So our students, especially students of Department of Architecture and Planning, will get special discount. So please check it out, the information. I think that's all from me, Pak Abi. I won't take a lot of time for this. So once again, everyone, please keep updated, check the website of our ICIAP, and also you can check the Instagram as well. And then hopefully we can see each other again directly in the event, in ICIAP 13 until 14 of October 2022. And then I would like to also thank Pak Jonet and then Pak Hari Kurniawan for
hosting this pre-event collaborating with EGM. Once again, thank you everyone. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Over to Pak Abi. Yeah, thank you to Yani. I was actually quite nervous seeing you giving the talk while you were still on the call, yeah. So I assume everything is okay over there. Everything is okay. Okay, yeah, good to hear. Good to hear. Right. Yeah, as Briani just mentioned, we look very much forward to having all of you and even other people interested in architecture and planning in Indonesia and beyond to participate in the this year-long event. And also, I'd like to extend my appreciation again to Pak Nadia Mukti Imam Syafi'i and Pak Hadi Kurniawan, that has arranged this architecture series. And so, as you might have noticed from the screen, our distinguished speaker for this session will be from Disa Pidanti Raras. And I will take the liberty to summarize and shorten her many achievements. So perhaps what I'm going to describe of her profile might not fully capture all of her track record and achievement. Yeah, so apologize to that. But to summarize, Disa Pidanti Raras is a landscape designer in Ramble Studio. This is something that I will struggle. Dreistel. Is that correct? It's Dreistel. Dreistel. Okay, yeah. It's like a lot of people. Yeah. Thank you, Lisa. With working experience in Indonesia, Singapore, and New York, USA, focusing on design and research. Trained in architecture and urban design program in the GSAPP, Graduate School of Architecture, Planning and Preservation. Is that correct? GSAPP. Yeah. Columbia University in New York, and was actually an alum from architecture program at the UGM. So we are glad to have her back on campus, although it's remained largely online. She's especially passionate about cities and urban climate resilience. So that the short profile of Disa, and again, I think it does not speak volume of what she has done, she has achieved. So I guess it is our interest to get to know what her work has been, and then we can have a clearer picture of the many things that she has been working on. So as you can see, the title of this lecture will be Adaptive Landscape, Resilient City. And without further ado, I'd like to invite Disa to give her thoughts. Thank you. Yeah, thank you so much for the kind introduction, Pa Abi. Okay, let me just share my screen. Okay, can you see my screen? Yeah. Okay, so yeah, the title today is Adaptive Landscape, Resilient City. So hi everyone, my name is Disa. Really happy to be here. Thank you for having me and Ramble here in this lecture and an amazing, energizing morning. So yeah, as Pa Abi has said, I'm an urban designer, trained as an urban designer, but currently I'm a landscape designer at Ramble Studio Dreistel in Singapore. So before I start my lecture today, maybe I'll share a little bit about what is Ramble. So Ramble is a global engineering, architecture, and consultancy company founded in Denmark in 1945. And the goal is actually to create sustainable societies where people and nature flourish. So to support the SDG goals. And so we are actually quite big. So we have a wide geographical footprint with over 16,000 experts
And here in the Middle Asia Pacific itself, we have about 1,600 experts in 9 different countries. And I'm sitting in the Singapore hub. So what's in the Singapore hub? So I'm under the Architecture, Landscape, and Urbanism department. But aside of this department, we also have water experts, buildings, environment and health, smart mobility, and energy. So it's a lot of like working and collaborating with other departments as well that influence the design. Okay, so let me start the lecture today with a question. So looking at the ICIAP main themes, which is the beyond sustainability, I also wonder actually why cities today have to not only be sustainable, but also have to be resilient. And we see around us, actually, it's a growing urbanization that's pressing cities, so more and more moving into the cities. I think more than 50% of people around the globe now live in the urban areas. And then we also see climate risk. So for example, like flooding, that we actually, as Indonesian, we often see it like just 2-3 days ago, I think in Semarang, there's a coastal flooding that happens on the northern part or coastal part of Semarang. But also, in the other hand, we have flood, but we also have drought in some areas. So the climate becomes really more and more extreme. Aside of that, in a city, we also have pandemic risk, as we all experienced the past few years, but also like sea level rise. So coastal flooding, because the Arctics are melting, temperatures are rising. Globally, it affects and create the risk of sea level rise, especially in the coastal areas. And yes, so globally, cities are facing more extreme climate. So this is a graphic I found from McKinsey report 2020. So if we see the trend on the left side, which is the extreme precipitation, so heavy rainfall, is actually increasing from today, another 20 years, and 2050. So it becomes more and more extreme. And the same with the global average temperature. So it's also increasing in some areas. And zooming in into the Asia Pacific region, we're especially sitting in the vulnerable zone where we foresee a lot of disaster risk due to climate change. But also Asia is really growing in terms of population, so it doubles down the risk of it. And locally, we all have experienced firsthand the effect of climate change. So as we know, like some of these past weeks, it's really hot, right? Both in Singapore and Indonesia, it's really hot because of also the more extreme climate. Also, we will have higher frequency of heavy rainfall and sea level rise. But this is also exacerbated by expanding cities. And we as designers, as architects, actually contribute also in expanding the cities. So 60% of the carbon dioxide is actually produced from cities. So actually, as designer, how can we make it sustainable? How we can do a sustainable practice? And with current model of city expansions, the environment can't keep up with climate stress. So it's not resilient and not sustainable because let's just say if we build like a road which is always be damaged by rains, right? We need to rebuild and rebuild again. It's not sustainable environmentally and not sustainable economically as well. And so current trend of the cities is growing urbanization. We build and construct, so there will be more impervious surface. We reduce our open space, and we tend to focus only on great infrastructure. So we see here, it happens in Jakarta is a classic example. We see here the graph, right? The different land use from 2001, 2015. We see the red is the urban areas. Urban areas are expanding, and the green open areas where rain can be absorbed is decreasing. But also it not only happens in mega cities like Jakarta, secondary cities like Semarang, also it happens, so urbanization is not only unique to the two cities, but also to even other cities in Indonesia, like Banjarmasin, Medan, and more. So can we design cities which are actually adaptive to climate stress? And so designing adaptive landscape means working with nature, not against it.
as a landscape architect, Ian McHarg once written in his book. So we need to be sensible to the ecology that we're designing with. So we need to be sensitive of the topo, the situation of it, so that we can work with nature. So example, what is adaptive landscape? If we see on the left side, that's business as usual. And this is common to see in Indonesia, right? We have river aspect of the house, and we keep building higher walls because our river canal cannot actually cope up with the rising like rainfall. So we just keep building and building and making rivers unattractive. But in adaptive landscape, we actually restore the river. So we use the floodplain here as leisure areas. So when it's raining, it becomes flooded. But when it's dry, people can actually enjoy the space. We can also provide biofiltration to clean stormwater so that the water quality is good. And then we plant trees as cooling tools because as we know, actually, in fact, if we actually under the trees, it could be 1 or until like 5 degrees Celsius cooler. So it's also reduce energy use in the neighborhood of like air conditioning or electricity in general. Another example here in the road areas, which we're all very familiar with. So in our current road in cities, all impervious surface, we don't have pedestrian, we have minimal green space. But in the adaptive landscape, we actually put people and nature first. So we dedicate for bike lanes, pedestrian, we create porous surface, even bioswale for the water to be conveyed, and also planting for cooling effect and road diet. When we invest in a good public transportation, we don't need such large roads because more people can fit in the bus than in the car, of course. So actually through design, designers can be part of solutions. I wouldn't say that design can solve everything, but it can be part of solutions. So I was wondering about this core design thinking. There are some design thinking that we can actually use as designers to kind of remind us when designing about creating adaptive landscape. So this 5 S, I call it, is sight. So understanding where our project sits, the scale, what's the scale, what's the time scale, is there any phasing, and then scenarios. So we think about different scenarios that can happen on our project, on our design during different times. And then stewardship. So who's going to manage the space? Who owns the space? So we need to cater to the users. And then lastly is the last S is shared benefit. Can we actually not only benefit human, but also nature and biodiversity? Okay, so starting off my points, I would like to share about our project in Rambo. So this is our one of earliest project in Singapore, Bishan Am Molkio Park, River Park. So the client here is the government, and Parks is like maybe Dinas Lingkungan in Indonesia, and PUB is seperti PUPR bagian air gitu ya, public government. And the site itself is 52 hectares. So the project is a naturalized canal integrating biophilic design and natural approach for a resilient neighborhood. So this is a river restoration project. So what I mean by site is actually understanding the issue in larger context. Maybe our design is only 50 hectares out of a huge island in Singapore, but it is actually part of a water catchment system in Singapore. And if we see here the maps, right, we see where the water catchment, where are the rivers. So how can we as designers be sensitive about this site situation? So the question here in Bishan Molkio Park is, why does a canal have to be only a canal? So if you see this black and white image, so it's the it was the status quo before the design. So it's basically a large park dividing two neighborhoods. But because the park is not really attractive, it's just a park and a canal, people don't really come together on that park.
and it's even deemed not really secure. And when there is a heavy rainfall or storms, actually the rapid, the velocity of the water flowing through the canal is very high. So it's quite dangerous. So there are some cases I think people are almost drowned there as well. And now the canal, can we actually destroy the canal and make it natural? Here in Bishan is quite unique because there is a huge space in here. And then rather than just creating a concrete channel, we break it and make it natural river, so that it also encourage for people to come together to the park. So instead of disconnecting, it's now connecting. Another issue is flooding and lost relationship between people and water. So Singapore is a tiny island, but when you're in the middle of the city-state, you don't really feel like you're next to water. So there's a lost relationship. And here the project actually want to kind of like encourage people to go back to nature and really experience like the river itself. And actually, as designers, what we can do, this is another case from our studio, so Chengdu Bujiang River Master Plan in China. So here we can use different type of tools like mapping tools and sections, so we can understand what's the river profile, what's the water quality, and from there we base our design to solve these issues. A second is scale. So we also need to think about the different scales when we do projects. So we think about macro scale, how the site, how the project actually integrates with the surrounding, but also thinking about the micro human scale. So what's the user experience when we stand there? How does the user will behave? Another example is the macro. We can think about the like citywide water system, thinking about how water and greenery is actually designed from buildings to now. And then in terms of micro, we can think about also the water sensitive urban design. From the roadside, we can create bioswales, stormwater planter, so we reduce runoffs and also prevent flooding. Another is also, now we have know this term carbon zero. So in a way, can we actually choose a material that's durable? Maybe it's from a recycled material. Where is it from? Is it locally sourced? If we build a project in Indonesia, should we send the material from, let's say, from like the UK? It will be really far. We better use material that is also produced locally. And what's the emission to create the material itself? Another thing in terms of scale is not only the size, but also time. So here I'm using the example of Bishan Park. So we see there is a different phases of the project, and I think we need to think about how long is this project. For Bishan Park, it's a 4-year project, and it's not in one go. So there are like different phases, and I think as designers, we need to think about that our design will not be done just one time, but it can also be done in phases. And here on the bottom right, there is also a bioengineering process. So I think the misconception about adaptive landscape or a green infrastructure that it is not engineered, but actually that's not true. It's not about canal versus pure grass. No, because actually beneath those landscape or greeneries, there is a calculated bioengineering process that mimics the river system. So we can see here from 1 month, 3 months, 6 months, 12 months, it looks more and more mimicking the river environment. Okay, the third point is actually scenario. So how can we actually design for various climate, seasons, and activity scenarios? So here also still using the example of Bishan Park, we can see there's two very different scenarios. So dry scenario during dry season is where people can come to the river and actually
do their activity, they can explore and walk. But during wet scenario, so this one is a picture from January 2017, is 1 in 50 years of a annual rainfall. And if you see, it's quite like horrifying if it's like, oh, it's like flooding, but actually it's designed to flood like that. So it's actually completely safe. And because if you see the greeneries on the top picture, that's where it's designed to flood. So it doesn't have to be very great infrastructure. And as designers, I mean, day to day, what can we do to think about the scenarios? I mean, there are so many tools, and one of the simplest one is section exercises. We just reimagine here. This is a Chengdu Pujiang River project. So it acts as wetlands landscape and provide water activities, and it has also boardwalks connect, so active space in dry season and pond in wet season. By knowing these different levels, and we can actually design for those different levels and program it differently. But also scenarios are not only about climate and weather. It also about, we now know about the growing population and limited land. So designers also need to think about space activation, both days and night. So this is a case of Shanghai Nature City project. So this one, we created user simulation tools, kind of like putting our feet on the users and identifying who are actually the demographic we want to attract in that project. And we actually trying to think about what's their daily activity. And from there, we know what type of space that is interesting for them and that we can apply in our design. Like, for example, here, if you're an architect, maybe you need a second row, right? The meeting rooms, outdoor creative discussion pod. You know, we can propose that and tailor to hit our demography. Okay, the fourth one is about stewardship. So who are we designing for? Is it for private? Is it for public? So the design sensibility is different, but actually in both case, we can encourage adaptive landscape as well. So in the left side, that's a project in Park Royal. So here we create kind of like indoor garden. So in this case, we're also trying to get people closer to nature. And public, of course, it's different when you design for public. You know, the sensibility, maybe the form is also different. So I think it's really important to know who are we designing for. And also who is going to maintain the project. Once the project is done, who are the stakeholders? So this is our project in Kampong Admiralty, Singapore. So this is a multi-generational public housing in Singapore. It's actually catered for the aging population. So mostly it's elderly who lives here. So the way we design is also different. We got to design the rooftop gardens here, and the rooftop garden itself, the aim is to create like a relaxation, but also some sport activity for the elderly, so they stay fit as well. And so it's really also important to know who are the stakeholders we should map, who will be there so that we can design tailored to the project. And also in the case of public space, can we create a sense of ownership of the users? Because this is very important actually, because when we design a public space, if it's not attractive, people won't come. And I mean, the government will not want to maintain it maybe. But if we create a space where people are coming, they have a sense of belonging of the nature and they would want to protect it or maybe even promote it. So in a way, it creates a demand of having more public space, more open parks. So I think it's a good cycle. And as an individual, this is something that we can also do. Okay, the last point is about shared benefit. So can we actually integrate people, nature, and infrastructure? So can a space not only benefit people, but also works as infrastructure and nature refuge? So we should create layers of multifunctionality in landscape because it's more maintainable. And also the shared benefit, Bishan Park is really large, but we know in Indonesia we have narrow canals. And how can we actually, design it? But this
thinking about adaptive landscape or implementing green or blue infrastructure actually doesn't take up like a lot of space. We see here there are different scenarios. Even with like a viewing deck, we can already provide a space for people to gather and enjoy nature, but also by creating a space for different species, like planting a certain trees or shrubs that actually is a habitat of certain species. We already make a habitat. And then for features such as like bioswales or even filtration, it doesn't need a large space. So everything is actually quite doable. So we see here a different scenario. So the before photos are water management infrastructure function only, which we often see. But imagine if we can actually add layers of leisure, people function, water management function to provide flooding, to reduce urban heat island effect, and also habitat creation function. So we can work hand in hand with the biodiversity. And also, can we learn from natural habitat and apply to our design? So we talk about habitat creation here, and as also I mentioned in the Bishan Park, that Bishan Park is actually mimicking a river. So can we actually learn from natural habitat? So this one is a case in Sungai Buloh in Singapore. This is in the northern part, and it's a coastal wetland habitat. So instead of like working against it, we create a walkway meandering the wetlands. So the wetlands are preserved and people have more knowledge about the space. Or we can also create flowering meadows. This one is a project that I did also. This is in Sembawang Sports Hub in Singapore. The case is actually to attract butterflies. So in this flower garden, we plant many different species, and this will attract different species of butterflies as well. So in a way, we keep kind of preserving the biodiversity. And another case is also the Jurong Lake Gardens in Singapore, where we mimic the freshwater swamp. So in a way, that's all the shared benefit. Like, can we actually live with nature instead of the cities building isolated only for human green infrastructure? Because we will just keep building higher walls to prevent sea level rise, and the sea will still rise. So might as well we change our thinking. We live with the new scenarios, with new like nature, but working with nature so that we can work hand in hand. Okay, so thank you. That's all. Any questions? Right. Thank you. Thank you very much, Lisa. Definitely, it's been a terrific presentation, and to me, that is not an expert in this kind of domain. I learned a lot, so thanks again. So several things that struck me was the idea related to the 5S, and I think the way we as designer think ourselves through that perspective and the thinking is, I would say, very compelling and more elaborative to what we actually can do. So I guess simply beyond producing imageries or let's say a picture, and this framework helps us to think how we can translate our design into multiple scale. So I recall Lisa showed us the image whereby the intervention in sorry, I couldn't recall the name of the first project that you presented. Busan, no? Or Bishan Park. Right, yeah, Bishan Park. So how it situates within the larger ecosystem that made up the watershed system in Singapore is very enlightening, at least to me, to understand how we can work across scale from a micro, macro, and even throughout the entire city state of Singapore. Another thing that somewhat struck me was the importance of building stewardship. I believe this is something that I guess Indonesia could learn a lot
through this approach, how we can have this sense of ownership to the shared, the collective infrastructure that is within us. And the idea of shared benefit, yeah, I think it was very compelling how even those that benefit will not only be as a human anthropogenetic being, but also wildlife and the natural ecosystem. So again, it is just something that caught my attention, struck my interest, and I believe others were curious to hear more from Disa. So why don't we have this Q&A session officially open? So if anyone would like to ask, I guess, any questions, feel free to raise your hand and use this somewhat rare opportunity. Anyone? Oh, sorry, just to state the obvious. Kita bisa tanya juga dengan bahasa Indonesia ya, jadi feel free berubah aja begitu. Tidak perlu ragu-ragu. Ya, silahkan siapapun mari. So, mungkin bisa lewat chat ya, Pak? Ya, betul. Silahkan bisa via chat juga. Mungkin sekedar follow up lagi, Mbak Disa ya. Jadi from the several clients that have engaged yang sudah bekerja dengan bersama dengan berkolaborasi dengan Ramble ya. Do you have a sense like how many are coming from private entities and how many originate from the public sector? Ya, kalau di Ramble tuh kebetulan saya nggak tahu persisnya presentasinya ya Pak Abi, tapi kebanyakan memang kami bekerja dengan government sih di Singapura karena memang mungkin berangkat dari Bishan Park kali ya. Jadi kita banyak mengerjakannya project-project publik gitu. Tapi ada juga beberapa project private ya. Kalau private ya kebanyakan memang seperti residentials, mixed use commercial kayak gitu sih Pak. Tapi it's a very different set of skills gitu untuk melakukan dealing with public projects atau private projects gitu. Yeah, interesting. I was asking, saya bertanya karena mungkin sedikit unik di Indonesia terkait dengan prevalensi keberadaan itu ya private cities ya, cities yang dikembangkan dalam skala yang besar oleh private developer begitu. So maybe the equation is a bit different ya, how we might engage with developer besar yang mengembangkan private cities in comparison to other, I guess, entities. So maybe you'd like to comment about that too, Disa? Ya, kalau misalnya saya lihat di Indonesia sih Pak, ini observasi saya aja ya pribadi. Yeah. Sebenarnya kalau untuk developer itu sekarang kan orang mungkin karena pandemi juga ya lebih appreciate outdoor areas jadinya. Nah ini sebetulnya momentum yang baik juga untuk developer untuk invest di public space karena memang misalnya contohnya Bishan Park aja ya Pak, ini dia kan awalnya itu memang di sekitar Bishan Park ini adalah public housing. Di Singapura namanya HDB ya, itu kayak ya public housing dan itu sekitar mungkin 80-90% orang Singapura tinggal di HDB gitu. Nah, semenjak ada park ini sebetulnya harganya itu naik gitu, jadi property value-nya itu naik. Jadi parks itu nggak against ekonomis gitu, jadi kalau kita invest di public parks, creating an attractive space, itu it's good for the developer juga gitu sih Pak. Itu observasi dari saya. Dan sebetulnya di Indonesia saya melihat sudah ada beberapa interest ya untuk invest di public infrastructure seperti ini gitu. Cuman memang kalau sebagai desainer kita harus ini sih ya mungkin
aktif juga promoting pentingnya public space gitu ya, jadi supaya meningkatkan awareness juga gitu. Yeah, definitely interesting ya. Mungkin hal lain yang tadi juga disebutkan oleh Mbak Disa terkait dengan timeline dari pekerjaan ya. Tadi kan 4 tahun begitu kurang lebih ya, 2008-2012 kan mistaken ya. 4 tahun ya. Nah, I guess yang saya cukup penasaran itu bagaimana buat maintain the vision selama multi years ya. I mean, I don't want to track this discussion, ke kasus Indonesia sih. Hanya mungkin kita kadang-kadang di sini terbelenggu oleh model, apalagi kalau kita engage dengan public sector ya, oleh anggaran begitu ya, yang sudah dana sudah harus habis on annual basis ya, jadi hanya tahunan begitu. Kita tidak bisa speaking somewhat longer term. So I was wondering how you I guess perceive that and your experience about that. Thank you. Sekedar cerita aja Pak, kalau Vision Park memang 4 tahun ya, tapi sebetulnya 4 tahun itu konstruksi. Jadi project-nya sendiri itu bisa jadi jauh lebih lama dibanding itu, udah kayak mungkin 8 tahun. Jadi mungkin saya sedikit cerita mengenai project yang sekarang saya kerjakan dengan government juga. Itu project-nya sendiri ini masih konstruksi, proses desain dan konstruksinya aja sudah jalan 2 tahun ya, tapi competition tendernya itu sudah 5 tahun. Jadi in total tuh sudah 8 tahun satu project itu berjalan gitu Pak. Jadi memang timeline-nya lama sekali. Tapi mereka biasanya memang ini sih sudah ada master plan kan, dan ada land use yang didedicate. Jadi mereka stick to that land use gitu sih Pak. Jadi walaupun personel dari government ganti-ganti, project-nya tetap jalan terus gitu. Jadi ada kayak biasanya dokumen, jadi lebih urban planning nih ngobrolnya, tapi kayak ada dokumen yang mengikat untuk project itu jalan gitu sih Pak. Kalau di Singapura saya lihatnya gitu. Ya, terima kasih Mbak Disa. Kalau di Indonesia sih menurut saya memang beda sekali ya Pak, environment-nya nggak bisa apple to apple dengan Singapura juga, karena sistem pemerintahannya, sistem kotanya juga beda banget. Cuman menurut saya sih sekarang lumayan bagus sih, sudah banyak wali kota di Indonesia yang sadar juga tentang public space gitu kan. Jadi memang modelnya mau nggak mau agak top down ya kalau di Indonesia gitu. Tapi dengan waktu yang singkat tadi, makanya saya bilang juga green infrastructure, blue infrastructure itu nggak harus large scale gitu. Jadi sebenarnya ketika ada land available, ya itu bisa ditransform menjadi parks atau water retention area, menangkap air hujan gitu. Jadi mungkin modelnya lebih bergerilya begitu Pak. Maybe kalau tadi ada rangka framework 5S ya, maybe we can have 5S plus P ya. P stands for perseverance ya. But make it into reality. Ya. Oh, ini ada yang raise hands ya Pak? Iya, yang raise hand. Akila, silahkan. Halo Mbak Disa, perkenalkan saya Akila dari UGM. Saya mau nanya Mbak, kan tadi dibilang kalau misalnya desainer itu emang harus memasukkan, ada strategi-strategi khusus yang digunakan untuk meng-attract orang untuk datang ke public space ya. Tapi ada beberapa kasus yang pernah terjadi yang public space itu udah terdesain tapi tidak menarik banyak orang, jadinya kayak mati juga gitu, padahal udah invest di public space. Nah, mungkin dari Mbak ada strategi-strategi yang dibilang cukup berhasil untuk menjamin orang-orang itu datang ke public space mungkin Mbak? Ya, terima kasih pertanyaannya Akila. Kalau saya mencoba menjawab ya, untuk sebenarnya tidak ada, tadi kan saya sempat sharing yang mengenai user simulation. Jadi kadang-kadang memang misalnya public space gitu ya, sudah dibikin bagus sekali taman gitu, tapi nggak ada yang datang. Itu bisa banyak faktornya ya. Satu, konektivitas misalnya, kayak apakah lokasinya memang nggak terjangkau gitu ya dengan jalan misalnya. Jadi orang susah untuk ke sana gitu. Jadi
Jadi makanya kayak pentingnya untuk melihat itu tidak hanya dari user aja, tapi juga site gitu. Jadi apakah this part gitu ya, misalnya public space ini letaknya di mana dan dia attract demografi yang seperti apa. Jadi bisa juga kayak, oh apa mungkin demografinya salah gitu. Misalnya kita bikin taman untuk elderly, padahal di situ banyak anak kecil gitu. Berarti kita nggak capture the right market gitu. Jadi menurut saya sih tadi lebih ke analisis sih di awal kayak, oh apa namanya, apa aja sih sebetulnya, siapa sih yang menggunakan, jadi balik lagi ke who are the user itu sangat penting sih. Dan itu bisa macam-macam survei. Dan tadi mungkin saya lupa menyampaikan satu praktis juga yang bisa digunakan adalah public participatory design ya. Jadi ketika mungkin ini lebih untuk public projects seperti park yang besar, itu kita bisa engage warga sekitar untuk ngedesain barang kita. Sebetulnya mereka butuh apa sih? Oh ini misalnya butuh tempat untuk mereka arisan bulanan. Oh berarti kita provide that space. Atau misalnya, oh kami butuh lebih tempat untuk sepak bola kayak gitu. Jadi engagement itu harus ada sih gitu. Dan yang kedua dari tadi space activation. Karena nggak cukup hanya untuk mendesain aja, tapi kita mesti ngebayangin juga kayak seperti apa aktivitas apa aja sih yang bisa kita laksanakan di situ. Apakah space-nya cukup multifungsional? Apakah dia hanya untuk satu fungsi aja? Misalnya, oh dia cuma tempat buat kayak sepak bola doang gitu. Tapi sebenarnya tempat sepak bola ini bisa dipakai untuk macam-macam kan gitu, pop market atau apa. Jadi tadi sih menurut saya jadi ada beberapa faktor ya tadi public engagement, know your demographic, sama kayak thinking about different activities yang possible dilakukan di situ. Sama cultural sih, kita harus ngerti juga dari demographic. Satu lagi beda dong, kayak bikin park di New York gitu atau bikin park di Bandung, mungkin culture-nya beda. Gitu Mbak Akila. Oke, makasih ya Mbak. Ya, terima kasih Akila. Ini ada salah satu audiens yang menanyakan via kolom chat ya, Julia Dewi UPH, dari UPH ya saya asumsikan. Ya. Oke, maybe silakan Bu Julia Dewi bisa langsung berkomunikasi dengan Disa. Ya, salam kenal Bu Disa, saya dari UPH. Saya mengajar di UPH dan kebetulan saya sangat tertarik dengan banyak sekali desain kota dan terutama desain ruang kota ruang publik yang didesain di Singapura ya. Menurut saya sangat menarik karena betul-betul berupaya untuk memaksimalkan potensi alam gitu ya. Meskipun semuanya plan ya, bukan unplanned, artinya memang dirancang gitu ya. Tapi keterlibatan melibatkan masyarakat dan juga nature ini menurut saya sangat baik dan menarik gitu. Tapi satu hal yang paling saya menarik dari presentasi Bu Disa tadi adalah ketika ada berbagai tipologi section sungai gitu ya, bantaran sungai yang kemudian punya treatment yang masing-masing gitu ya, dicoba untuk dikenali dari section sungainya. Hanya saja bagaimana pendapat saya agak curious aja bagaimana pendapat Bu Disa gitu tentang kalau di Jakarta atau di Indonesia memang kita juga punya sungai seperti yang Bu Disa bilang bahwa sungai kita cenderung sangat tidak lebar ya, tidak mungkin beda dengan sungai di Jepang atau di itu ya yang sifatnya melebar lalu kita bisa saja merelaksasi dengan mudah gitu ya sekelilingnya. Tapi kalau apalagi terutama di Jakarta ya, ketika misalnya Sungai Ciliwung dan sebagainya memang bantarannya bahkan sudah dipenuhi dengan bangunan atau sudah dipenuhi dengan informal settlement gitu ya, itu akan sulit mestinya gitu. Tapi bagaimana, apakah ada pengalaman gitu Mbak Disa tentang hal ini? Oh bisa aja dengan cara seperti apa mungkin? Bagaimana relaksasi ini tetap bisa dilakukan gitu pada desain-desain sungai yang sudah terlanjur ada di tengah kota dan terjepit di tengah kota demikian. Demikian kira-kira Mbak Disa pertanyaan saya. Salam kenal ya. Ya, salam kenal juga Bu Julia. Ini memang isu yang ini ya sangat common ya di Indonesia kan. Kita memang tadi saya juga menjelaskan bahwa ini Bishan Park nggak bisa
langsung di copy paste gitu ya, Betul, karena ya. konteksnya beda banget juga gitu. Nah sebetulnya tadi kalau misalnya kita berbicara soal semisalnya Ciliwung gitu ya, Ciliwung itu kan panjang ya, sungai biasanya panjang. Yang biasanya kami lakukan itu adalah nomor satu melihat secara makro, zoom out ya, mapping gitu, sungainya itu sectionnya seperti apa aja gitu kan. Nah kadang-kadang memang di sungai itu padat, tapi kadang-kadang juga ada green open space yang nggak tahu punya siapa. Nah ketika ada green open space yang nggak tahu punya siapa ini, tapi dia bagian dari sebetulnya ada area banjir ya, soalnya peta area banjir. Nah itu sebetulnya dari government harus cepat-cepat reclaim alias membeli lahan kosong tadi. Karena tadi dengan adanya lahan kosong tadi misalnya let's say panjangnya 500 meter gitu ya, itu udah bisa digunakan untuk melebarkan sungai sedikit gitu. Nah, tapi untuk bantaran yang padat itu memang ya kita nggak bisa mendesain di situ ya gitu, karena padat. Yang mungkin bisa kita lakukan adalah floating wetlands. Jadi di antara itu kita bisa bikin seperti pulau buatan gitu. Nah kita bisa taruh medium filtrasi dan beberapa spesies tanaman itu bisa bantu purify water. Mungkin dan itu bisa floating ya. Jadi dia bisa ketika airnya lebih meluap dia bisa naik gitu ya island-nya gitu dan membantu sedikit. Mungkin itu kalau yang untuk di area yang padat ya. Satu itu floating wetlands itu bisa. Yang kedua adalah greening the canal itself. Jadi di Singapura sendiri sebetulnya ada kanal-kanal yang nggak besar juga, nggak seperti Bishan ini. Dan itu yang dilakukan adalah yaudah simply planting di samping kanal gitu kan, supaya itu green the canal, bikin neighborhood-nya lebih beautiful juga, dan clean the air gitu. Dan ketika punya yang ketiga, bisa juga kita taruh rain garden ya. Rain garden itu untuk purifying water. Jadi air yang ada di jalan ketika masuk ke sungai itu bisa difiltrasi dulu, sehingga ketika di sungai sendiri air jadi lebih kualitasnya lebih baik gitu. Jadi ada beberapa skenario sih yang sebetulnya dapat dilakukan walaupun tempatnya sempit gitu. Tapi kalau untuk bikin yang naturalisasi seperti contoh Bishan memang membutuhkan lokasi yang lebih lebar ya, karena kan dia river restoration, jadi kita melebarkan sungainya sehingga kapasitas sungainya lebih besar gitu. Semoga menjawab Bu Julia. Ya, sangat menjawab. Terima kasih Bu Disa, menarik sekali. Iya, terima kasih jawabannya Mbak. Ya, terima kasih Bu Julia, Mbak Disa. Itu tadi yang mungkin cukup struck dalam benak saya ya, terkait dengan tentang konteks ya, dan barangkali juga sedikit kembali menyebutkan bahwa Mbak Disa memiliki pengalaman selain yang mungkin sudah cukup lama di Singapura ya, juga terlibat di beberapa proyek di New York begitu. Jadi mungkin dalam hal ini menarik, mungkin bisa juga kita bahas lebih lanjut terkait dengan bagaimana sih membuat diri kita itu sebagai agile atau mungkin adaptif designer ya, ada adaptive city juga ada adaptive designer ya. Jadi I think it's a pretty interesting notion. Next question ada dari Pak Fritz ya, dari UBL. Pak Fritz, I think if you would like, you can present your question directly, or otherwise I can also read it out aloud ya. Okay, yeah, sure. Yeah, I think what Pak Fritz asked was about the idea how we could activate existing public spaces into activities that will decide its success of newly built public space. So I guess Mbak Disa have also read this question. So it's somewhat kind of a binary question, but maybe the answer might not be in that that black and white. So Mbak Disa, feel free if you would like to respond to that question. Yeah, I think kalau misalnya
apa itu dia bisa di barat orang bikin public space langsung pada datang gitu ya Pak Fritz. Kalau misalnya di Indonesia mungkin takes some other consideration. Tapi sebetulnya saya lihat enggak juga ya gitu ya. Saya ngelihat kayak sekarang di Jakarta itu saya lihat udah banyak banget taman yang direstorasi sebetulnya dan orang-orang berkunjung ke taman tersebut gitu. Tapi di sini juga kita pentingnya bahwa public space tadi nggak hanya berpikir sebagai desainer, tapi sebagai user. Jadi ketika kita pergi ke taman, sebetulnya apa sih yang kita butuhkan gitu kan? Oh, kita butuh juga kayak tempat buat makan misalnya di taman tersebut gitu kan. Ada nggak sih kafenya di situ? Ada nggak sih area sewa bikes di situ? Jadi ada aktivitas. Jadi tadi memikirkan soal activity dan juga engaging other kolaborator sih sebetulnya. Jadi ada orang-orang spesialis yang memang dia spesialis untuk memikirkan bahwa oh apa sih commercial use yang bisa ditaruh di situ supaya publik engage gitu kan. Jadi itu salah satu ininya adalah mengetahui apa sih what people wants sebenarnya di space itu, dan kita sebagai desainer harus open to that. Jadi nggak hanya memikirkan form aja tapi function gitu dari taman tersebut sih. Sama sebenarnya kalau di Asia alasan orang biasanya nggak mau ke taman itu karena panas ya, karena meadows kan kebanyakan ketika siang gitu kan mungkin trees-nya belum banyak gitu. Jadi gimana caranya kita bikin juga areas of shades gitu di situ, jadi itu bisa lebih attracting orang untuk datang sih. Jadi tadi satu juga another thing adalah connectivity. Jadi di Singapura itu cerita sedikit soal Singapura ya, di Singapura namanya Park Connector Network. Nah ini dia seperti namanya self-explanatory, dia connecting different parks gitu. Jadi kayak bisa ini kan ya ada parks, lalu nanti ada park lain, tapi dia ada bike lane atau walkway yang menghubungkan di antaranya. Jadi orang bisa pindah dari satu park ke park lain, jadi lebih terdistribusi. Nah ini mungkin, tapi ini lebih macro scale ya, kita ngeliat mungkin as a government gitu ya, itu good to have a connection between these parks gitu. Jadi orang bisa move from one place to another gitu sih. Kayak bayangin aja misalnya di Jakarta ya SCBD tiba-tiba ada taman, pasti banyak banget yang datang karena orang udah di sana gitu. Jadi thinking about juga infrastrukturnya, where are the crowds, mungkin sebagai government where are the crowds, where do we want to introduce parks, kurang lebih gitu sih. Pak Fritz semoga menjawab juga. Yeah, Pak Fritz, would you like to have any follow-up question? Or ya, tadi mungkin yang Mbak Disa utarakan terkait dengan apa itu hampir tidak ada perbedaan yang mencolok ya antara yang di West maupun yang di East yang terkait dengan apa upaya aktivasi untuk public space di mungkin di seperti konteks di Indonesia ya. Mungkin juga terkait dengan mungkin bagi saya ada dua hipotesis ya, ada dua kemungkinan penjelasan ya. Jadi karena kita memang di kasus kita di Indonesia ya, karena memang kita sudah for too long begitu ya, kita tidak mengenal istilah public space. Jadi memang foreign ya bagi kita, asing begitu kan, apa sih ruang seperti itu begitu. Sebenarnya mostly aktivitas kita hanya menggunakan tiny space antara building di pemukiman mungkin ya. Or juga bisa sangat ramai ya, seperti mungkin di yang paling terbaru seperti di let's say Sarina atau mungkin Tebet Eco Park ya, karena justru karena memang it's been missing forever ya, begitu ada demandnya tinggi juga langsung bisa ramai juga begitu. So I think to me itu ada semacam spektrum yang bisa kita pelajari dari dua hal itu. Sebetulnya momentumnya lagi bagus sih Pak Abi ya, dari kemarin kita setelah pandemi orang di rumah terus longing for public space kan gitu kan, pengen outdoor gitu. Jadi sebetulnya ini momentum yang bagus ya untuk cities mulai aware atau mulai invest di park atau ya public infrastructure gitu sih menurut saya. Dan it's good for mental health juga. It's true, yeah. And this is a super bias, yeah. But because we are, from UGM, yeah. But I think
campus also has a role in providing this kind of space. UGM just restored Lembah UGM, yeah, and it was buzzing with activities. So I think there's also some potential from that campus involvement too, because usually campus has this big chunk of land. Yeah. Anyway. Yeah. All right. We have Karunia Ayu raise her hand. So please, Karunia. Halo, selamat pagi Kak Disa. Ya, pagi. Ya, saya Runi, alumni arsitektur UGM angkatan 2015. Saya pengen tanya dari sebenarnya perlukah atau gini, adakah proyek-proyek infrastruktur yang pernah Kak Disa kerjakan itu make use of branding gitu. Jadi kalau saya lihat, sepenglihatan saya yang di Jakarta, jadi setelah sebuah public space itu terbangun, itu nggak hanya diem begitu aja, ada tim lain dari branding atau dari teman-teman lain yang misalnya nanti masukkan ke Instagram, kemudian baru kayak semacam dalam tanda kutip viral gitu, kemudian orang-orang akan ke sana gitu. Kalau dari proyek-proyek yang Kak Disa kerjakan, adakah seperti itu? Perlukah seperti itu? Atau sebenarnya setelah jadi, udah pastinya akan menarik orang gitu aja gitu? Maybe before you answer that question, Disa, maybe I was curious. Has someone anywhere in Singapore or in China maybe ask you, hey, let's design this space that it's gonna be Instagrammable? Have you encountered that question? Anyway. Not really actually. Ya. Mungkin saya coba jawab ya Mbak Runi ya Pak Abi. Ya kalau sebetulnya saya juga merasa bahwa tapi sebenarnya proyek-proyek branding tadi itu juga sangat penting loh. Jadi ada satu proyek juga di China yang kami mengerjakan master plan di China untuk satu river restoration, dan kita sebagai desainer mikirin sampai branding dan ikonnya juga. Jadi kayak ada kunci itu. Sampai mikirin icon dari rivernya sendiri gitu. Sampah. Nih aku ngepek nih. Saya anyone can mute the leaking noise, ya. I don't have the privilege to do so. Who's the host ya? Ya mungkin saya lanjut ya. Anyway. Tadi pertanyaan dari Mbak Rudi ya, menurut saya sih memang tergantung dari tujuannya partnya sendiri sih dan tipe projectnya gitu ya. Kebetulan tipe project yang di China ini dia juga revitalize the neighborhood itself. Jadi perlu attracting orang, dan di sini memang branding cukup penting sih, dan kita sebagai desainer bisa juga bantu mendesain the brand itself gitu. Jadi menurut saya sih nggak ada nothing against it ya. Itu semua tergantung konteks dan tipe proyeknya sendiri gitu. Ketika misalnya kita membangun buat something yang commercial, let's say plaza yang komersial ya, banyak area shops-nya gitu. Tentunya developer ingin area itu orang attract untuk ke sana kan. Dan di situ kayak tim branding akan main gitu. Dan ya gitu sih Mbak Runi gitu. Untuk menjawab Pak Abi tadi yang mengenai area yang Instagramable, sebenarnya nggak pernah ada request yang harus Instagramable gitu sih, cuman lebih kayak gimana supaya orang tuh enjoy the space ya, jadi lebih kayak how people feel when they walk on the promenade gitu. Kayak desainnya itu, identity dari desainnya sendiri apa, kayak kalau private, is it luxurious, kalau public, oh iya, apakah everything's gonna be very natural, apakah something very modern gitu. Jadi tergantung message yang lagi di-convey sih Pak gitu. Gimana kita sebagai desainer supporting the branding the developer atau the city itself gitu. Jadi kebetulan lagi ada project juga di Banjarmasin ya, di situ juga mereka punya identity yang cukup menarik ya, river as identity sebetulnya. Jadi gimana kita sebagai desainer berusaha supporting that identity through our design gitu sih. Karena ketika kita bikin park yang ikonik, itu udah jadi branding sendiri juga menurut saya.
Kayak misalnya di New York, kenapa orang kalau belum ke New York, kalau belum ke Central Highline, ya. gitu kan, atau belum ke Highline, itu kan berarti udah jadi part of the city branding juga gitu. Dan jangan salah, di Highline itu juga ada tim brandingnya sendiri, mereka ada community Friends of the Highline, di mana orang bisa volunteer untuk ikut community farmingnya mereka, ada acara stargazing gitu. Jadi memang zaman now ya Pak, kita memang harus, menurut saya sih kita nggak perlu anti itu sih, kayak embracing itu sebagai part of the design process menurut saya. Yeah. Halo yuk. Right. Yeah. Yeah, Thanks, Mbak Disa. Anyone would like to pose any other questions? Yeah, I guess I'd like to circle back to some of your presentation, Mbak Disa. I guess the other thing that also was, I guess, quite illuminating to the extent that it was, surprising ya, terkait dengan membangun skenario. Tadi mungkin yang paling mencolok tadi ya, dry skenario, wet skenario. To what extent itu memang didesain seperti itu, atau itu teradentify setelah itu happen ya. Mungkin ilustrasinya mungkin yang pertama whether it was deliberate ya, disengaja dengan skenario yang sudah didesain sejak awal seperti itu, atau along the way the team found that it actually work, because saya sedikit melihat dari sudut pandang klien mungkin ya, bahwa how to convince them to this scenario that sebelum didesain itu mungkin sulit untuk dilihat, tapi setelah didesain dan perform ya bisa mewadahi wet scenario itu, then you guys can really point out, hey, that works, right? So our idea was brilliant. Yes. Again, yeah, thanks. Ya, to be honest, biasanya memang kami dari awal sih Pak sharing tentang wet and dry skenario itu, dan biasanya convince-nya kalau klien private, ya dua-duanya sih Pak, klien private atau even public, adalah about the cost. Ya, ketika kita udah convince klien with cost, itu ya itu viable gitu kan biasanya, kayak oke, karena wet and dry itu good for, not only good for people, user, nature juga, tapi juga cost gitu kan. Ketika kita menyiapkan satu tempat untuk memang dia ready ketika flooding dan bisa reduce flooding, berarti kan reduce damage ke propertinya mereka gitu kan. Jadi ini udah cost reduction sendiri. Ini memang something yang ada field-nya sendiri, Pak Abi mungkin tahu juga field di mana untuk actually calculating the ecosystem cost. Service ya. Ya, ecosystem service gitu kan. Ini yang kayak masih digodok juga, karena sekarang kan kita nggak bisa langsung kayak oke, kamu kalau misalnya sediakan 500 meter square of land, you're gonna reduce 200 juta gitu, nggak bisa segampang itu kan sekarang. Tapi the method is going there gitu, jadi kita bisa convince klien dengan tadi sih costing dan juga attractiveness, mungkin juga less maintenance kan, ketika kita reduce damage, berarti mereka nggak perlu ngecat tembok yang kebanjiran misalnya gitu. Yeah. Saya convincing-nya pakai trik costing, value proposition. Yeah. It seems like Akila raise your hand lagi ya. Akila mau tanya, silakan. Masih different Akila. Sorry. Akila, ya, raise hand ya. Hello. Maybe mungkin enggak ya. Okay. Again, anyone feel free to post any questions. I think we have a fantastic discussion going on here. So would love to have. Oh ya, yeah. Silakan. Ya, maaf Pak. Mungkin ada pertanyaan tambahan.
untuk kita-kita yang sebenarnya nggak nyemplung langsung ke landscape gitu, itu mungkin ada maksudnya proses belajarnya mungkin bisa dimulai dari mana ya, atau mungkin baca-baca mulai dari jurnal dulu kah, atau ya paling gampang kan tadi yang observasi itu ya. Tapi kalau misalnya mungkin bisa lebih diperhatiin lagi, mungkin ada tips and trick untuk belajar biar bisa mikirnya ke arah yang lebih visioning mungkin, Mbak. Iya, terima kasih Mbak Akila pertanyaannya. Sebenarnya kalau untuk buku banyak banget nih Mbak, kayak salah satu buku yang istilahnya wajibnya gitu ya untuk starting tuh Design with Nature dari Ian McHarg gitu. Ya, pasti Pak Abi baca juga karena kita mau di field urban design, urban planning, it's good to know and it's lumayan mencerahkan juga. Jadi banyak banget buku-buku yang bisa dipelajari Mbak Akila. Kalau misalnya untuk tracknya sendiri sebetulnya sebagai arsitek ya itu juga banyak banget yang bisa dilakukan gitu. Jadi misalnya kita ngeliat buildings itself, let's say kita bikin bangun pusing 4 lantai gitu ya. Dari green roof, dari rainwater harvesting. Jadi misalnya air hujan kita tampung di green roof, lalu kita filter dan itu menjadi cleaner water, atau bisa kita tampung jadi air buat nyiram tanaman di area tersebut. Itu juga udah practicing adaptive landscape juga gitu sih. Jadi macam-macam banget, jadi saya kayak green building itu mepet juga ke adaptive landscape juga gitu sih Mbak. Kue di ulang tahun nanti kan diganti duitnya. Wiwin, Wati. Surprise begitu. Udah Om Narno. Terima kasih ya Mbak atas jawabannya. Kurang lebih gitu sih. Berarti tapi kalau misalnya kayak tanaman-tanaman gitu kan kalau di landscape kan banyak ya Mbak. Nah mungkin kayak kemarin tuh mencoba kebetulan lagi ada mata kuliahnya, tapi kurang yang spesifik gitu. Gimana ya? Mungkin cara pengaplikasiannya kali ya yang jadi kayak mungkin secara teori umumnya basic-basicnya tuh udah mulai dapat, tapi mungkin yang lebih perintilan-perintilan lagi kayak family ini untuk bisa digabungin sama apa biar hasilnya lebih oke, yang mungkin gitu kali ya. Itu kurangnya di situ sih Mbak. Kalau misalnya tadi ngomongin planting ya, jadi spesifik, planting itu sampai sekarang saya juga masih belajar sih Mbak Akila. Jadi itu karena kita perlu ngerti juga kayak habitat dari si natural habitat dari spesies itu seperti apa. Jadi misalnya kayak ketika kita bikin misalnya kayak planting set atau kita ngedesain something yang di coastal area sama yang ada air asinnya misalnya gitu, atau di area yang kering atau di aquatic, itu akan butuh different type of species gitu sih. Jadi kita memang mesti nggak ada shortcut sih untuk ngerti planting sebenarnya menurut saya sendiri sih, kayak harus sering-sering ngeliat plantingnya sendiri, kayak ke nursery di Jogja kan banyak sebenarnya kan, di Jalan Kaliurang gitu. Kalau saya di UGM itu bisa main-main ke nursery untuk melihat karakter dari plantingnya sih. Dan kalau di Singapura sendiri kebetulan mereka punya buku 1001 planting books yang ngerekap semua spesies yang ada di region sini gitu sih. Jadi dari saya banyak istilahnya cheat sheet-nya dari situ juga gitu kan, kayak melihat nih tipe tanamannya seperti apa. Cuman emang no shortcut, dan menurut saya no worries juga kalau nggak ngerti banget planting ya, karena there are people out there yang emang ngerti gitu, kayak arborist atau misalnya dia landscape contractor, dia akan lebih ngerti. Jadi itu gimana juga pentingnya tadi ya, selain 5S tadi juga ada collaboration sih. Jadi collaboration with other disciplines itu sangat penting gitu, karena we sebagai designer I think a little bit kayak conductor gitu ya. Jadi
we know a little bit, tapi kita bisa kayak package it as a nice design. Gitu. Tapi the expertise itself kayak tadi misalnya balik lagi ke Bishan Parks, right? Reverse gitu. Kami juga kerjasama dengan kayak our in-house water engineers yang lebih ngerti dari sectionsnya, how water flows gitu. Jadi sering main ke parks aja Mbak Akila untuk ngecek. Berarti tetap ya Arsanya tuh jadi kayak lebih ke generalis juga ya. Jadi berarti kayak soil, water gitu-gitu yang lebih tahu spesifiknya tetap lintas disiplin ya Mbak? Ya, I mean, have to know sih sebenarnya kalau sebagai landscape architect ya harus belajar kayak different soil mix untuk which planting gitu, tapi expertise-nya maksudnya benar-benar ngerti dan implement tetap harus kerja sama orang lain sih. Ada sih beberapa di kantor juga orang yang sangat interested dan dia jadi spesialisasi di planting ada juga gitu. Jadi kalau ngomongin dunia landscape architect sama kayak di architecture gitu ya, banyak spesifikasinya juga di dalamnya gitu. Oke. Mungkin terakhir Mbak, ada buku-buku yang sekiranya Mbak bilang kayak ini bagus nih kayak must read banget. Nah, ada nggak Mbak buku list-list? Ada beberapa sih, saya juga suka judulnya Ecological Urbanism, tapi ini lebih urban ya, jadi understanding kayak ecology in city planning gitu. Kalau nggak salah penulisnya Mohsen Mostafavi dari JST gitu, salah satunya juga sih. Terus macam-macam sih, ada buku juga judulnya Toward Urban Ecology, itu yang bikin dosen saya sih, Kate Orff gitu. Di situ dia lebih ngomongin kenapa Pak? MacArthur Fellow. Iya, MacArthur Fellow. Bener-bener dia emang fokusnya ke climate resilience, terus kayak working with species tadi, tapi dia lebih juga explore fauna sih, jadi nggak hanya flora aja, gimana kita kerja sama fauna untuk doing the design gitu sih. Jadi tuh mungkin 3 buku ya kurang lebih saya suka sih, tapi macam-macam banyak banget sih sebenarnya. Atau bisa juga belajar ini, mungkin pertama as introduction bagus juga Sponge Cities yang dipromot sama namanya landscape architect Kong Jian Yu. Dia udah implement Sponge Cities di China. Oke Mbak, menarik banget. Terima kasih ya Mbak insight-nya, sharing-nya. I think it's also a question to Pak Nadia Mukti ya. Maybe we can have studio dedicated specifically to this. Sorry Mbak Dina. Sorry Mbak Nadia Mukti. Go ahead. Yang positif mau kita undang Mbak Disa. Kalau mungkin Mbak Disa punya kontaknya sekalian saya tembak gitu, mungkin bisa bantu. Kalau bicara landscape ini memang ada a love and hate relationship gitu ya dengan usernya gitu ya. Kadang-kadang itu udah didesainin baik tapi nggak mau dipakai gitu ya. Kadang-kadang nggak didesain pun orang senang ke sana gitu ya. Nah, kalau saya lihat itu kan apakah kemudian itu jadi faktor keberhasilan kah gitu. Kalau tadi termasuk yang misalnya yang sudah disampaikan Mbak Disa itu kan kayak lebih ke environmental friendly gitu ya. Ada sedikit tentang menyentuh tentang manusianya gitu, tentang bagaimana itu dipakai, tapi kayaknya lebih berat ke bagaimana menyelamatkan lingkungan gitu ya Mbak. Kalau prinsipnya ya. Tapi kalau di Indonesia ini kayaknya lebih banyak ke social problemnya ya Mbak. Orang memakainya dia tahu itu sungai gitu ya. Orang dekat sungai kan, kalau orang Indonesia kan bukan untuk piknik gitu ya, mungkin untuk kehidupannya sehari-hari ya, entah nyuci, entah untuk kegiatan yang lainnya gitu ya. Apakah ini juga termasuk dalam radarnya para desainer ini gitu ya? Atau mungkin mereka punya tim sosial sendiri melihat secara lebih dalam itu tentang ya what the people really need gitu ya, bukan really need gitu ya. Pretty itu kan ya penting gitu, tapi kalau itu tidak bisa minimal tidak bisa
scope kebutuhan real lingkungannya ya bisa jadi nggak sukses. Apa betul, Mbak? Ya, mungkin salah satu isu yang sekarang ada juga ini social issues ya pastinya. Nah, kalau sebagai desainer sih tadi dengan mungkin yang bisa kita lakukan tadi dengan participatory design, ya kita ngajak orang sekitar untuk ikut menjaga park tersebut. Karena biasanya memang saya sebelum di kantor ini juga saya sempat riset juga mengenai apa sih yang make mega projects itu successful. Itu karena biasanya tadi di faktor stewardship. Karena kita desainer sering lupa mungkin who will maintain the space. Siapa sih, apakah dari dinas pertamanan naruh orang tiap hari yang ngejaga di situ, apakah enggak, dan itu bakal ngaruh di desain kita juga sih Pak sebetulnya gitu. Jadi memang harus kita sebagai desainer bisa designing particularly for that sebenarnya. Jadi kayak ada misalnya paling gampang seperti bench ya. Kalau di Amerika kan emang ada homeless issue juga. Itu ada juga desain bench yang itu desainnya benchnya tuh nggak lurus gitu Pak, tapi ada kayak kinknya gitu. Jadi orang itu nggak nyaman buat tidur sehingga homeless nggak tidur di situ. Ada beberapa cara yang dari micro ke micro ya. Tapi tentunya juga kayak nggak bisa desainer sendiri sih Pak gitu. Itu bisa jadi desain proses, jadi desain thinking dan solusi yang kita tawarkan juga bisa. Tapi akan dititik beratkan juga ke orang yang maintain tadi sih. How easy is it to maintain the space, dan apakah di mana kita naruh tempat-tempat yang private, karena menurut saya another issue public space di Indonesia mungkin safety dan security ya. Jadi di situ juga dalam architecture lighting itu penting banget. Where do we put the lights? Gimana caranya biar itu safe? Misalnya park, apakah dibuka? Is it 24 hours park? Apakah tutup jam 5? Nah, itu kayak different type of design. Apakah parknya fence? Ada fence-nya di luar parknya? Apakah fenceless? Fence pun juga bisa kita camouflage dengan planting misalnya gitu kan. Bisa soft fence juga kalau misalnya diperlukan soft fence. Oke. Ya, satu lagi Mas Cepi. Dari di awal itu sebenarnya ini catatan saya pertama gitu. Ketika lihat sungai, ketika lihat komennya Mbak Disa itu jadi teringat 5 tahun yang lalu sempat rame itu tentang naturalisasi sama normalisasi. Pernah dengar? Iya, pernah baca beritanya sedikit. Bukan, itu kan lebih ke politik ya dulu. Itu kan yang pertama normalisasi penting gitu. Kemudian satunya lagi enggak, naturalisasi penting. Gitu. Kalau menurut Mbak Disa yang gimana? Menurut saya dua-duanya penting sih Pak. Sebetulnya istilah normalisasi itu istilah apa ya? Jadi normalisasi itu kan berarti dia kayak udah bikin kanal aja gitu kan. Tapi naturalisasi itu tadi balik lagi ke space availability sih. Jadi duanya tuh menurut saya nggak apa ya, tidak bertentangan lah gitu. Tergantung konteks dan sections of the river-nya. Jadi kalau misalnya ketika space available to do naturalization, ketika ada available-nya, ada lapangan yang nggak tahu punya siapa, udah segera government untuk beli tanah itu dan kayak let's naturalize on that part. Tapi ketika ada sections yang kecil, ya mau nggak mau we have to do channelization misalnya gitu. Jadi kayak kalau di Indonesia sepertinya nggak bisa saklek, harus naturalisasi ya, kayak harus combining both sih, karena land ownership di Indonesia kan juga sangat tricky ya kalau ketika kita ngomongin river restoration, belum lagi ngomongin kayak akuisisi lahan, seperti itu kan tricky topik. Tapi sebagai desainer yang kita bisa push, identify opportunity di mana kita bisa widen the river, bisa green the river, dan di situ we design for people gitu. Oke, terima kasih Mbak Disa. Yeah, thank you, Pak Janet, Mbak Disa. Pak Janet, pertanyaan. Yeah, I think we can have a few more for Q&A. So if anyone would like to, kalau ada yang mau tanya lagi, silahkan bisa ditanyakan ke Mbak Disa. Yeah. I think
the time catch us. Maybe it's 10:30 already. Oh, that's right. Yeah. Okay. It just feels like the Till 9. the time passes by. Yeah. Good conversation ya Pak ya. Reality struck. I think ini mungkin juga pertanyaan yang sangat bias juga ya. Jadi ya, apa mungkin saya dan kami di komunitas akademik ya, apa researcher begitu mungkin sedikit yang curious to an extent ya, research itu inform atau involve dalam proses desain, dan mungkin juga apa next question juga what kind of research yang Mbak Disa dan mungkin rekan-rekan apa dalam bidang yang serumpun itu ya berharap ada research yang juga muncul begitu. So maybe I think it's going to be the last question ya. It's already 10:30 or more. So yeah. Ya, terima kasih Pak Abi pertanyaannya. Untuk ya sebetulnya karena ini adalah istilahnya apa ya, something to convince ya, adalah research yang scientific Pak. Tadi seperti misalnya yang ketika kita ngedesain kita tahu bahwa planting trees matters gitu. Jadi ada riset sebetulnya memang yang tadi ketika kita nanam pohon bisa reducing 1 sampai 5 derajat Celcius dari suhu sekitar. Nah, itu kan berarti dari riset itu kita bisa justification bahwa yes, it is beneficial to plant trees gitu. It is beneficial to have clusters of trees in a space, itu bisa reduce gitu sih. Dan sebetulnya kalau dari saya pribadi ya, saya melihatnya riset yang penting itu justru juga post occupancy sih Pak. Jadi kayak what makes public space works, what doesn't make it work itu sangat penting sih. Dan sekarang memang di beberapa kantor project ada studi seperti itu, tapi masih belum jadi common practice sih untuk studi post occupancy. Karena kalau misalnya kita as an architect kan kayak oke, kita mungkin kayak misalnya smaller scale, misalnya boutique hotel, kita within a year setelah construction kita bisa lihat is it working, people seneng nggak di space boutique hotel ini. Tapi kalau Parkson ini project yang very long term dan kayak maintenance-nya juga ya berjangka panjang lah begitu ya. Jadi post occupancy tadi sebenarnya perlu dilakukan berkala juga menurut saya gitu, kayak 3 years of opening, what's happening 5 years gimana gitu, apakah sesuai fungsinya atau kadang-kadang malah ternyata space yang dulu kita desain buat promenade sekarang laku banget buat tempat orang lari misalnya gitu, atau this sitting place yang dulu kita desain hanya untuk people eating out sekarang jadi tempat untuk kayak studying gitu. Jadi kayak dari situ desainer bisa belajar bahwa this is how we make a good space gitu sih. Menurut saya itu yang mungkin cukup menarik ya untuk di-explore. Right, yeah. Yeah, thanks. Thanks again, Mbak Disa. I think it sparks our, nanti kita bisa lebih mobilize ya, how to bridge research dan practice ya. I think we are a bit conscious of time, so perhaps some of the remark that we would like to hear further is maybe Mbak Disa, I guess kesan dan pesan ya terkait dengan ICIAP. I guess it's similar to what you just mentioned, but if you can elaborate specifically to ICIAP, we will be very grateful. Ini maaf ada pertanyaan terakhir ya kayaknya. Okay. Yeah. Okay. I think Anissa, maybe you can be the privileged one asking the last question. So if you want to come out from the process and ask directly. Please. Hai, selamat pagi Mbak Disa. Salam kenal Mbak, saya Firda dari Arsi UGM 2016. Sebenarnya pertanyaannya sama-sama kayak yang di chat sih, mau tanya aja. Tadi di presentasinya kan ada nyebutin soal share benefits ya, itu poin penting dari presentasi Mbak juga mengenai adaptive landscape ini. Nah, kalau dari pengalaman Mbak Disa sendiri, seberapa besar sih persentase keberhasilan antara people, nature, dan infrastructure tadi? Kemudian kalau nyangkut di konteks Indonesia, yang mana sih yang paling perlu didahulukan atau diberi portion lebih besar gitu di antara share benefits tadi? Thank you so much buat waktunya Mbak.
Ya, terima kasih Mbak Anissa. Untuk pertanyaan ini, sebetulnya jawabannya harus semuanya diprioritaskan gitu ya. Tapi kalau misalnya mungkin konteks Indonesia, kalau konteks Singapura itu kan mereka nggak punya privilege land ya, land sangat tidak available, jadi mereka harus condense this function together di semua space yang mereka punya gitu, karena mereka nggak semua area tuh develop gitu, nggak bisa nggak ngebangun gitu. Sedangkan kalau di Indonesia kita sebetulnya ada untuk nature kita masih punya banyak banget taman nasional, nature reserve yang harus kita protect juga sih. Jadi kalau untuk di urban space tadi pressing issues-nya di mana? Pressing issues-nya misalnya area ini benar-benar prone banjir, ya itu disitulah kita butuh portion infrastructure yang besar. Tapi ketika kayak in a site where okay, this is area yang misalnya banyak anak kecil tapi mereka nggak punya tempat main, dan people will be our priority. Jadi so again it comes back to kayak nggak ada general kayak in general rules ya, lebih kayak site specific gitu sih. Jadi really know the sites dan apa yang dibutuhin dari projectnya itu sih. Jadi ketika kita di public parks in a crowded place, mungkin people ketika kita misalnya kita ngomongin kayak nature reserve, ya gimana mungkin desain kita akomodasi biodiversity seperti itu. Oke, thank you so much Mbak, sangat menjawab. Ya, makasih Ibu Nabila, ada komen juga. Oh iya, Ibu Nabila mention pengalaman di Victoria ya, negara bagian Victoria di Australia ya, terkait bridging community dan lebih membuat accountable ya dari pengelolaan public space di sana ya. Ya. Jadi apa dengan dibuka ke publik gitu ya, kalau they really pay for the park itu mereka jadi punya insentif lebih untuk memang utilize parknya, dan jadi ada sistem kontrol ya dari usernya juga. Jadi kita nggak kebiasaan, bukan kita sih, saya nggak bayar sih. Anyway, kayak dengar dari teman-teman yang di sini tuh orang-orang lokal yang bayar parknya itu mereka jadi tidak terbiasa untuk blaming the government for the lack of funding or for the lack of maintenance gitu, karena they're directly contributing to it. That's right, yeah, definitely interesting ya. Maybe similar to improvement like parking improvement district ya, but it's kind of applied to the citywide or something to maintain the park. Thanks Bu Nabila for the insight. I think it's already past the allocated time. I think it speaks volume again to how lively, to how insightful this discussion has been. We mentioned that we would be happy to hear Mbak Disa, expectation or maybe kesan dan pesan ya untuk ICIAP. So Mbak Disa, feel free to elaborate on that. Iya, mungkin pesan-kesan untuk ICIAP ya. Terima kasih banget. Is it English atau Indonesia Pak? Either way. Ini ya. Mungkin bahasa Indonesia aja. Jadi very interesting starting session dari ICIAP. Thank you so much for having me. Very interesting and exciting audience juga. Very great conversation, and we'll be expecting more interesting conversation like this, the bigger events, the upcoming ICIAP, and cannot wait to listen to all of the great insights from both the consultant, the engineers, the researchers on the new way of thinking about sustainability. Fantastic. Thanks again, Mbak Disa. So, we are coming toward the end, but as you recall, there will be no end before we taking picture together. So why don't we, unveil our curtain and turn the camera on so that we can have this historic event recorded. And I would like to ask the assistants from, the host, Kaprodi Satwa Sektor, to record the screenshot.
Okay, everybody Okay, ready? everyone. Yep. Silakan. Please turn on your camera. Ya, dinyalakan dulu kameranya. Okay, I will take the picture first. 3, 2, 1. Once again. Okay. 3, 2, 1. Thank you. Thank you, everyone. Oke, terima kasih Mbak Disa, terima kasih Bapak Ibu semuanya. Makasih Mbak Disa. Ya, makasih Bu Yani, Pak Jonet, Pak Abi, itu untuk moderator. Pak Hari, Pak Jonet, Pak Abi. Ada Pak Hari juga, Pak. Yeah, okay. So I guess with that, we'd like to conclude today's session. Sekali lagi, acara ini adalah bagian dari acara ITS yang lebih besar ya, dalam arti ini acara besar juga, misalnya akan menjadi awalan dari acara selanjutnya. Jadi kami harapkan partisipasi dan kehadiran Bapak Ibu, Mas Mbak di sesi selanjutnya. Again, thank you Mbak Disa for taking the time buat meluangkan waktunya, memberikan banyak insight dan exchange yang sangat berharga ya buat kita semua. Saya selaku moderator taking the liberty to close this session, but our conversation will continue. Take care semua ya, sehat-sehat selalu. Selamat siang. Selamat siang. Ya, siang semuanya. Selamat siang. Salam sehat semua. Buat tadi kayaknya sempat muncul ya diamati dari rumah atau dari kantor sebelah. Dari rumah juga Pak. Enggak. Oke, saya live ya. Ya. Saya juga izin live ya Mbak Disa. Semuanya. Matur nuwun Pak Hari, Pak Jonet.